Oh, Salut, Laurie, ça Aurélie. va? Ça va? Je suis contente Ouais, de ça te toi. va bien, ces petites boucles Ah, d'oreilles, c'est merci. mignon. Dis-moi, je pourrais te poser une petite question? Bien sûr. Qu'est-ce que tu penserais d'une personne qui irait voir une représentation de théâtre et qui dormirait pendant la représentation? Ah oui, C'est mal élevé, hein? ça se fait pas, ouais. Ça se fait pas. C'est pas très joli, ni très poli. Ouais. Non, je dis ça parce que c'est pas un truc qui t'arriverait. Non, bah moi, non, jamais. Tu rigoles ou quoi? Ouais. Il est où, le plateau? Il est là. Pardon, il est là. Ouais, Il est là-bas. bah, j'y vais. À tout de Tout de suite. suite. Alors, la pièce, ça t'a plu? Ah, si ça m'a plu, écoute, j'ai adoré. C'est Ellie. bien, hein? On se marre tout le temps et tout, C'est c'est génial. drôle, hein? Le rythme, Ouais. c'est super. Et le décor de New York, alors? C'est fou ce C'est décor. dingue, hein? On s'y croirait, hein? C'est beau. Et Julie Depardieu, tu l'as trouvée comment? Sensationnel. Elle est Comme bien, d'habitude. hein? Tu sais ce qui est incroyable, Laurie? C'est que ça se passe pas du tout à New York. Ça se passe dans un hôtel. Ça s'appelle Suite Royale, c'est pour ça. Et que c'est pas Julie Depardieu qui joue avec moi, c'est Julie Debona. Et tu sais ce qui est fou, encore plus? C'est que pendant 1h10, t'as dormi, Laurie. Si, t'as dormi. Puis t'as pas fait que dormir. T'as ronflé, tu bavais. Mais c'est pas un petit ronflement de la Belle au bois dormant. C'est un ronflement de cochon, de sanglier. Oh, ça va, hein? On était oh. mal à l'aise. Déjà, je ronfle pas, c'est pas Si, vrai. tu ronfles. Peut-être que je me suis assoupie 2-3 minutes, mais écoute, Ellie, je suis crevée en ce Ah, moment. t'es crevé? 1h10, t'as dormi. C'était insupportable. Excuse-moi, arrête. Non, y a pas d'excuse. Action! Bonjour à tous, je suis ravie de recevoir cette semaine celui qui est partout, sur les planches, à la télé, au cinéma. C'est Elie Semoun. Bonjour, Ellie. Ellie? T'as vu, c'est chiant, hein?